Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces tam sim no peb rooj thaj tsam txais tau cov phooj ywg sawv daws muaj kev hlub cov nyiaj txiag lawm no ces hnub no npawg Xab wb ob kwv npawg yuav tau xa cov nyiaj no mus rau tus phooj ywg kws nej pab nyiaj na. Ces nej ho soj qab taug lw saib wb xa cov nyiaj no mus puas txog chaw los tsis txog. Ces ib chim cov nyiaj no txog, wb mus txog chaw mas wb mam li thau cov nyiaj rau nej sawv daws saib tias nej pab tau npaum li cas, thiab thaum wb mus txog tus txais lawm mas wb thiaj li zoo paub hais tias saib peb pab tau npaum li cas thiab cov nyiaj ntawd wb xa kom mus txog qhov twg no yom. Nej sawv daws soj qab taug wb lw thiab. Zoo siab na yom, hnub no ces xib hwb wb yuav xa cov nyiaj kws cov tswv cuab pawg ntseeg, tsis hais tus nyob deb los nyob ze thiab nyob txhua qhov tau pab tuaj rau xib hwb Xeev Pov tus meej uas yog qhov muag tsis pom kev thauj taws tau ntog tsheb raug rau lub qhov muag tsis pom kev ntawd na yom. Ces zoo siab hnub no wb ob kwv npawg wb yuav sawv cev mus na, ces sawv daws soj qab taug lw saib wb mus puas txog chaw thiab zoo li uas xib hwb hais ntawd, wb mus txog cov nyiaj tau li cas no ces mam ho muab tso rau sawv daws tau saib. Peb sawv daws npaj siab na yom, wb li no xwb, peb mus na. Bye bye na. Mus na, ib maj dau mus na. Wb mus kev ntawm kuv tsev no mus nram qhov no hu ua lub zos Hav Tsua no. Hav Tsua los sis tias Laj Teeb Ob li ntawd. Wb ob leeg wb mus ib lub tsheb xwb na, wb yuav mus lub tsheb cav no na. Koj puas sam roj ntau os? Txog tag kev ib mam cab tsheb mas. Dhau peb zos lawm na. Luaj sai tiag. Kev phem heev cov phooj ywg, ib chim ib mus txog ib txoj mas haj yam phem tshaj txoj no thiab. Ces mas nej ua teb zoo saib os, phem heev os. Yog mus nce toj puag pem laj tab. Mab lub zos no, mab lub zos no mas fab tiag tiag tib ki no. Cov mab no laj los laj los. Yog yog, lub twb tsis luaj, ces vim tsis muaj tej no tsis ua qaub ntxiag xwb. Tej cas Noob Pes tus mab txhom cab coj mus du lig saib. Tias lawv ces coj ib pab mus me yog. Yog, pem xwb ntsuab lawm. Pab no ntev tuaj yog lawv puas kam mus na. Nqes peeb xwb, nqes peeb mas nws tsis cia siab. Nqes peeb kaj tsis kam mus ib mus. Muaj npaim. Kev laj tab lauj, xi ncab lauj. Txhob deb txog yawg. Mus yuav mus li peb kais thiab. Peb kais, peb kais mas ib mus yuav txog tiag yog. Tuaj tes mob tas ib so ib pliag rau. Qhov no yog lub Nga Npas na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, Qhov tas wb twb tham tham rau sawv daws hais tias wb yuav taug kev tuaj ntsib xyuas Tub Meej no, ces wb twb tuaj txog lawm na. Ces ua ntej no ces yuav noog Tub Meej tus kheej me ntsis saib nws lub qhov muag pom li cas lawm. Meej, koj lub qhov muag pom li cas lawm? Kuv lub qhov muag pom tab sis mas peb pom muaj ntsis tsaus tsaus, peb tsis tshua kaj. Tsis tshua kaj. Tib si no tib neeg nyaj feeb tau nyob nyob los? No yog tias tib neeg yog tias muaj li ib dag mas tej zaum tau meej, tab mas yog li tshaj li ib dag mas tej zaum pom tsis tshua meej. Tshaj li ib dag rau tos mas pom tsis meej lawm. Pom tsaus tsaus, peb muaj ntsis plooj plooj. Ces mas tsheb tej mas tsis tau kab tsab pab. Es ib hnub kaj ib me me los nws twb nyob li qub xwb no na. Li yog tias tshav tshav ntuj mas kuj pom deb tab sis mas pom huab no mas yeej pom ib yam li thaum tsis tau raug. Ntawd xwb tus pog neb ne, li no yuav coj mus kho ntxiv los yuav tsis kho, yog tias nyob ces muab nthuav tshuaj los teeb? Ntshe yuav coj mus kho ib zaug, rau qhov tias yuav coj mus rau tus tshuaj teb chaws lawv khav ib zaug lub qhov muag seb yog nws tim cov hlab ntsha los yog nws qhov muag, los yog nws tim ua daim ntawv ntawm lub qhov muag ntawd ho plooj lawm, los yog hlav tuaj ho ib yam tias tuaj plooj tsis pom lawm xwb los yog tim cov hlab ntsha no ces thiaj paub meej thiaj paub coj mus kho, rau qhov tias yuav coj mus khav yuav coj mus kho tab sis ntu sij ceeb no ces wb kuj muaj muaj hauj lwm ntau thiab maj maj li mus tsis yeej, tej zaum ntshe yuav cia lub qab 12 hlis no, cia lub qab 12 hlis no wb coj mus kho. Yuav tsum siv zog kho rau qhov sab no sab tus no hiam tsis pom li yog. Hais rau peb paub tias Tub Meej tes sab no nws yeej tsis pom ntxov lawm na, pas muab taum los tseg no thaum yau, pas taum tsis pom tes tshuav sab pem no xwb tes ib zaug no ho ko li hov ces thiaj yog qhov uas txhawj heev. Ces thiaj li tias yog muaj siab coj mus kho kom sab pem txhob hiam pom thiaj li yog qhov kev hauj lwm ho yog tias sab pem ho tsis pom ces ib qho teeb meem rau nws lub neej thiab. Sab uas sab xis no ces xyoo 2013, 2013 thaum lub 3 hlis, thaum lub 3 hlis ces kwv yees li thaum uas 7 teev txhais mus rau 8 teev ko tsaus ntuj ko ces nws yuav mus saib TV na, tus hlob no ces yuav mus saib TV da ces tsis tau teeb thiab ces nws mob maub mus ces nws cia li mus ntog. Ces txoj kev uas nws mus ntawd ces lawv muab luaj luaj ob sab ntug kev ces muaj ib co hauv paus nroj liab na. Ces nws ntog mus no ces cov hauv paus nroj liab uas lawv nyuam qhuav luaj tshiab tshiab, tus niam hlob lawv nyuam qhuav luaj tshiab tshiab ntawd, ces nws ntog mus tsim cov hauv paus nroj ntawd ces khob raug nws lub qhov muag. Ces lub qhov muag ntawd cia muab kho kho tau twb zoo me ntsis tab sis cia tsis pom kev lawm. Ces wb coj mus kho rau tus tshuaj ces tus tshuaj tias raug tus zej zeeg hauv lawm, ces kho tau zoo los los tej zaum ntshe tsis pom kev no ces tam tseeb kho tau zoo los yeej tsis pom kev lawm thiab. Ces los rau hnub 27 lub 10 hli 2020 no ces tag kis sawv ntxov 9 teev ces kuv kom nws thiab nws tus tij laug ob tug mus thauj ob kawm taws uas peb txiav rau tim kev tid no ces thaum nws los txog tsev thawj tsav ces tsis ua li cas, qab tsav lawv qab ces nws los txog ntawm lub tog tsev tshab tom no na, ib ntsis peb mam thaij ces nws cia twb yuav nres tsheb no tab sis mas nyob ti ti tus txiv ntxawm lub kwj tse ho tob tob muaj ob tshim no rau hauv ces muaj ob thiav no rau hauv ces nws cia li los txog qhov ntawd ces nws yuav nres tsheb, nws twb txheem tus taw tsheb lawm tab sis mas cia li lub taub hau tsheb cia hlauv hlo mus rau tod ces nws cia poob tau mus rau hauv ces ib nyuag tsheb taws los tsoo rau nws lub taub hau thiab ces cia ua rau nws ntshav tawm qhov ntsej qhov ntswg qhov ncauj los huv si, cia ua rau nws teeb lawm. Peb muab nws coj hnub uas 27 lub 10 hli no peb muab nws coj mus txog tsev tshuaj xeev Lais Tsau ces nws mam li xeev, nws xeev ces muab coj mus rau tus tshuaj lawv kho ces lawv kho kuj kho tau nws xeev rov qab los thiab nws kuj meej pem tab sis mas yog teeb meem li cas mas nws lub qhov muag sab laug cia li tsis pom kev tau nkaus ib kiag, tau nkaus ib lub as thiv ces, tau nkaus ib lub as thiv ces yeej tsaus ntuj nti, tsaus ntuj nti tsis pom li. Nws cov phooj ywg nrog rau cov kwv tij neej tsa sawv daws tuaj saib nws hauv tsev tshuaj los lawv hais tias nws puas pom lawv no, nws tsuas hnov lawv lub suab xwb nws yeej tsis pom lawv li ces lawv kuj cev tes los mus yoj yoj no rau ntawm nws lub qhov muag hais tias nws puas pom no ces nws yeej tias nws tsis pom li. Ces kuv ho ua txiv ces kuv muab lub teeb coj los taws lam kiag nws lub qhov muag los nws ces yeej dub nciab tsis pom li thiab no ces tau lub tsev kho mob ko lawv tej teeb ko lawv yeej cig ntsa paug nruab hnub hmo ntuj lam tab thab xwb tab nws ces nws yeej tsis pom li. Ces dhau ib as thiv ntawd mus lawm no ces wb ho coj nws mus kho rau tom uas lub xeev Kiv Kuas, mus txog tod ces mus rau ib tug kws tshuaj ntsuab ces tus kws tshuaj ntsuab muab tshuaj thiab nws muab tseev tseev qhov ntsis ces thiaj li pom zeem zoog tuaj. Pom zeem zoog ces peb nyob tau ib as thiv nraum tom ko, ces muaj ib hnub ces kuv thiaj li coj nws, twb tsaus ntuj, tsaus ntuj dub me ntsis ces kuv thiaj coj nws mus tawm rooj no ces nws tias kuv txiv zoo li uas muaj ib tsob ntoo nyob ntawm no sub no ces kuv thiaj tias yog ho no pom ib tsob ntoo es koj lub qhov mus pom me me los tias kuv pom zoo nkaus ib tsob ntoo nyob hov no ces tau ib hmos tom qab thiab ces nws thiaj tawm mus tso zis ces thiaj tuav nws tso zis ces nws tias muaj ib lub hnub qub toog ci ci puag saum ntuj sub no ces hnub ho tias thiaj pom me ntsis me ntsis tuaj. Tab thaum ntawd los txog nim no los nws hais tias kuj tsis pom tshaj pes tsawg, tsuas pom me ntsis xwb no ces los txog hnub no los nws lub qhov muag yeej tseem tsis tau pom kev zoo li ces ob hnub ntawd kuv hais tias ua li puas pom me ntsis, twb muab tej dej tshuaj ntau ntau coj teev no tab nws tias yeej tsis pom li thiab. Kuv thiaj li muab ib lub txwm ntawv muaj ntsis loj loj li luaj nkaus li rawg tej coj los mus rau nws tuav nws txhais tes no ces nws hais tias lub txwm ntawv no nws kuj tau thiab, tab mas yog ze ze xwb, yog tias ua li puas tas nws hais yog dhau ib dag rov to mus lawm ces paub tsis tshua meej lawm. Ho yog tias txij li ib dag rov los tom no lawm ces nws hais tias nws kuj ua zoo saib no paub ntsej muag xwb no. Ces ua tsaug, hnub no muaj tseeb li ntawd es raws li qhov kev thov pab no ces twb yog thov pab rau peb, thov peb tsoom kwv tij sawv daws, tshwj xeeb peb cov kwv tij Hmoob kws yog peb cov ntseeg nyob rau peb yim lub zos nej kuj pab pab me ntsis nyiaj tuaj rau Tub Meej no ces kuv tau txais nej cov nyiaj lawm ces kuv hnub no kuv ho, lawv twb xa wb ho sawv cev nqa cov nyiaj ho tuaj rau Tub Meej no peb ho saib. Qhov no yog cov kev pab, raws li kuv muab suav no ces twb yog nruam tsis nruam tsis paub, ces tau 23 530 txhiab thiab 120 daim nyiaj suav. Tub Meej koj txais es koj txiv coj, thiab yog qhov no ces raws li hi voom ntawm sawv daws pab no ces xav kom coj mus kho koj lub qhov muag kom pom kev heev tuaj no ces ib qho ces hais rau neb ua niam ua txiv thiab neb ho sib zam coj pab ho yog kwv tij sawv daws nej cov peb cov xyov kws nej pab tuaj rau kuv no ces kuv kuj tsis pom qab cas kuv yog tus txais thiab ces kuv nqa nej pab ntawd ob tug niam ua txiv ob tug saib, yog leej twg ntais tawm ces ob tug ho nco leej twg tshav ntuj es thov Vajtswv foom koob hmoov rau sawv daws xwb rau qhov tias ntau ntau ib kuv muab xyov li cas kuv kuj tsis paub. Ua li ntawd xwb, saib nej ua niam txiv muaj dab tsi nej ho sib tham. Ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov phooj cov ywg sawv daws uas nyob rau peb thaj tsam xav Puam Tab uas peb yim lub zos na yog. Nyob rau peb yim lub zos no ces peb kuj muaj li yim pawg ntseeg. Es cov kwv tij neej tsa sawv daws kuj hnov xov hnov moo txog wb tus tub no raug thauj tawm los ntog tsheb es poob tsuj tse es raug teeb meem ua rau nws raug mob thiab lub qhov muag tsis pom kev. Es sawv daws kuj hlub hlub thiab tsis tas li xwb, thaum wb nyob pem tsev tshuaj los sawv daws tuaj saib wb, sawv daws yeej twb muab nyiaj muab txiaj ntau ntau coj los rau wb kho wb tus me tub no lawm thiab, tab sis zaum no los sawv daws haj tseem rov qab pab tej nyiaj tej txiaj uas yog tej nyiaj txiag no rau wb thiab. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau nej sawv daws kom tau txais kev noj qab nyob zoo thiab txawm nej muab ib txheeb wb lawm los kom nej tau ob peb txheeb ntxiv, es kom nej muaj txaus siv txaus yoom rau hauv nej lub neej mus yav tom ntej. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej. Wb yuav pauj tsis tau cov niam cov txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws tej txiaj tej ntsig, vim rau qhov sawv daws txoj kev hlub loj dhau thiab sawv daws twb pab pab rau wb no ntau lawm, ces ntshai wb yuav pauj tsis tau sawv daws tej txiaj ntsig los wb thov Vajtswv huab tais ntuj foom koob hmoov pub rau txhua leej txhua tus, es kom sawv daws ho ntsib txais txoj kev kaj siab thiab noj qab nyob zoo, es Vajtswv mam yog tus pub koob pub hmoov rau nej sawv daws. Es thov ua nej sawv daws ib los tsaug, kuv tsis muaj dab tsi hnub no, ces kuv tau txais qhov nyiaj uas cov kwv tij neej tsa sawv daws pab uas yog xib hwb Zam Txhaij nws yog tus sawv cev nqua kuv rau peb thaj tsam, Ces hnub no sawv daws kuj muab txhij tuaj rau nws, ces hnub no nws thiab Npawg Txawj Xav tus kuj xa cov nyiaj no tuaj txog rau hauv wb vaj wb tsev lawm. Ces wb tau txais lawm nawb kwv tij sawv daws na, ces wb zoo siab heev. Wb muaj lus ua sawv daws tsaug vim sawv daws txoj kev hlub, sawv daws thiaj pab pab nyiaj rau wb, wb tsis muaj dab tsi ua sawv daws tsaug los wb thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau sawv daws, kom sawv daws ho txhob muaj mob muaj nkeeg, kom sawv daws ho noj qab nyob zoo thiab kwv yam twg los kom tau raws li lub siab xav, es muab ib txheeb wb lawm los kom sawv daws ho muaj ntau txheeb coj los mus siv rau hauv sawv daws lub cuab yig, es wb ua sawv daws tsaug. Kuv muaj ob peb lo lus ua tsaug rau sawv daws cov niam cov txiv lossis cov kwv cov tij, cov nkauj cov muam lossis cov niam laus niam hluas, los mus rau cov kwv tij txhua tus sawv daws. Nej muaj txoj kev hlub loj kawg nkaus li, nej hlub hlub wb, nej thaum wb nyob pem tsev kho mob los nej tuaj saib saib wb, nej twb nqa nyiaj tuaj rau wb es wb thiaj tau nyiaj coj los mus yuav tshuaj kho wb tus me nyuam. Los txog hnub no nej sawv daws kuj pab pab thiab, wb tsis muaj dab tsi pab tau nej sawv daws txhiaj txiaj ntsig. Wb tsis muaj dab tsi yuav them tau nej sawv daws txhiaj txiaj txiaj ntsig. Wb thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej kom nej mus khwv yam twg los tau yam ntawd thiab kom nej ho muaj noj muaj haus rau nej lub neej lawm yav tom ntej xwb. Es wb tsis muaj dab tsi yuav them tau li. Muab xav los txog tu siab kawg nkaus vim rau qhov wb twb tsis txawj hlub nej tiam sis nej txawj hlub wb kawg li. Es wb thov Vajtswv foom koob hmoov zoo rau nej sawv daws xwb. Es kuv twb tsis txawj hais, kuv hais peb lo lus li no ua nej sawv daws tsaug xwb os. Ces zoo siab yog ua tsaug rau cov kwv tij phooj ywg sawv daws, kom tsis hais nyob rau peb xav puam tab yim lub pawg ntseeg los sis nyob rau lwm qhov uas tseem muaj tej tus kuj tau pab nyiaj txiag tuaj. Ces ntawm no kuv thiab xib fwb wb yog ob tug sawv cev nqa peb cov niam ua txiv tej nyiaj txiag tuaj rau xib fwb Xeev Pov thiab niam xib fwb nkawd. Qhov sawv daws lub hom phiaj pab no ces yog xav kom peb sawv daws pab cov nyiaj no coj mus kho rau Tub Meej lub qhov muag, Tub Meej lub qhov muag kom tau pom kev yog. Yog li ntawd ua tsaug na, ua tsaug rau tsoom niam txiv kwv tij sawv daws. Ces kuv tsis muaj dab tsi thiab ces kuv zoo siab uas peb kuj sib koom tes, yog peb kuj sib koom tes sib hlub sib pab ces hnub no wb tau xa peb cov nyiaj txiag tuaj txog rau xib fwb ntawd lawm. Ces kuv tsis muaj dab tsi, kuv yog ib qhov uas zoo siab kawg nkaus li. Ces muab xav xav los kuj yog ib yam uas twb vim yog muaj Tswv Yexus thiab muaj Vajtswv txoj kev hlub uas peb sawv daws thiaj li muaj txoj kev sib hlub sib tsaug zog, sib koom tes sib pab li no. Es kuv sawv cev ua sawv daws tsaug es zoo siab ua tsaug. Ua tsaug ib tsoom phooj ywg sawv daws. Peb yog cov ntseeg Yexus Khetos tiag tiag, Vajtswv txoj lus qhia tias yog koj txaus siab muab ib khob dej txiag rau tus tub qhe haus ces koj tau koob hmoov. Kuv thaum kuv pom nej cov nyiaj kuv tau txais kuv muab coj los suav ces kuv rau kuv kuj poob kua muag thiab, tab sis kuv xav tsis txog hais tias ua cas nej muaj txoj kev hlub es nej mloog Vajtswv yog tub qhe lub suab hu, ib lub suab hu txog xwb nej pab nplawg ntias tuaj, muab ntaus nqe txog tej nom tej tswv ces lawv muaj ntaub ntawv koom vas ntaus zauv tuaj rau pej xeem kom pab nyiaj txiag los ib tug twb tsis ntau, 20 30 twb tsis muaj neeg kawm twb pab tsis tau. Tab sis hnub no peb sawv cev los pab tej tug nco txog yog peb plaub puas twb pab li lawm. No ces kuv xav tias yog ib qho koob hmoov kws Vajtswv khaws nqi zog rau peb, es peb rooj thaj tsam thov ua nej sawv daws tsaug ntau ntau. Es peb los mus sib nco qab ntsoov hais tias peb cov nyiaj kws nej pab tau tuaj no ces wb yeej nqa tuaj txog chaw lawm. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws. Es sib ntsib li no xwb, peb mam li ho sib ntsib dua vim ziag. Ua tsaug. Ces ob tug phooj ywg no ces yog kuv ob tug kwv npawg rau qhov tias tus no lub no ces tus npawg Txhaij no ces nws yog niam, nws niam thiab kuv niam ces yog viv ncaus, ces wb kuj yog kwv npawg hos. Tus npawg Txawj Xav no ces yog nws tus phauj kiag ces nws yog, muab hais tias nws yog nus yug hos kuv yog muam yug no ces peb yeej sib tham kwv npawg tiam sis mas tiag tiag no ces ntawm lub meej mom ces tus no yog xib hwb Zam Txhaij na, yog tus no kev txwj laus Txawj Xav. Ces yog los ntawm sab ntsuj plig no ces peb yog cov ntseeg ces tus no yog xib hwb Zam Txhaij, nws yog xib fwb rau lub pawg ntseeg Laj Teev ob na, yog tus no yog kev txwj laus Txawj Xav nyob rau lub pawg ntseeg Pam Phub ib. Thov hais pub rau sawv daws paub li ntawd. Ces hnub no ob tug tuaj txog kuv tsev ces ob tug kuj xa tau qhov nyiaj uas sawv daws pab tuaj txog rau kuv lawm. Ces hais rau cov niam cov txiv hais tias kuv tau txais lawm na, ces sawv daws ho paub hais tias wb nkawm niam txiv tau txais qhov nyiaj ntawm uas sawv daws pab lawm. Ua tsaug rau sawv daws txoj kev hlub os, sawv daws nyob zoo.